Nah, itu udah pecah awannya kan? Iya. Pecah awannya tuh. So, pecah awannya deh. Iya, dikit lagi kita video. Itu lagi. Mana lagi? Tuh. Tuh. Oh, sana awannya tinggi. Udah pecah. Pendek dia. Bakal hujan nih. Itu awannya. Kupu-kupu pun panik. Kupu-kupu panik. Mana kupu-kupu panik? Sana tuh. Oh yuk, ntar lagi kita panen. Iya. Tiba-tiba turun di sini. Turun di situ. Di sini. Besok panen kita Senin. Awannya pecah kan, Dek? Iya. Ini udah mulai turun. Mana? Tuh. Itu. Oh, pecah turun pecah dah. Udah berdarah. Kecil kan? Iya. Pecah. Itu. Tuh ada yang kecil. Mana? Tuh anaknya. Itu anaknya. Iya. Oh, Tapi mau pecah. kita pecah dia. Iya. Papa pikir asap tadi awannya rendah kali kan? Tuh burung yang terbang. Burungnya pulang dia, Dek, mau mandi. Mau sholat dia. Itu besar. Itu dia pecah kan awannya tadi kan kayak apa? Kayak ikan, sekarang udah kayak apa itu? Kapal. Kayak kapal. Awan itu. Ada petirnya enggak ya? Adalah. Mana ada? Kalau dia udah udah turun itu gitu. Padinya ntar lagi panen. Ya nanti tiba-tiba kesama putih. Padinya udah mulai kuning. Ini kita. Mana? Dia awan itu. Tuh awan tuh. Makin turun makin jadi warna Makin putih jadi dia. warna putih ya. Kita Iya. besarkan kita lihat. Oh. Itu yang sebelah situ. Iya, awannya Itu. rendah kan? Nah, tuh. Rendah awannya deh. Tadi rendah kali. Papa pikir asap tadi. Bawa pikir asap. Pokoknya rendah kali awannya. Bisa kita ambil nih awannya. Bisa dijual. Jual es awan. Boleh nih kita makan. Es awan. Tuh. Udah turun dia tuh. Udah turun ya. Turun dia. Turunnya kemana tuh turunnya? Oh. Dia turun kemana dia tuh? Oh, di kamar situ itu. Oh, jauh itu. Iya. Beribu kilometer itu. Hujan. Di situ. Nah, masuk kita. Ada lagi yang satu lagi. Itu. Mana? Tuh. Mana deh? Ini namanya apa coba? Fenomena alam. Apa namanya, Dek? Coba bilang dulu. Gak tahu. Fenomena Alam. Nah, fenomena alam. Udah turun tuh. Mana? Tuh. Tuh. Jadi putih dia. Putih dia. Dia jadi es awan. Es awan dia. Dia jual sih. Bisa jadi es krim nggak ya? Bisa tuh. Awan bisa jadi es krim. Bisa. Ya betul lah. Tuh kita gini Gimana kan. Gimana caranya? Ambil. Ini namanya Macam mana caranya awan jadi es krim? beku kan. Bukan. Gini kan. Tusuk. Coba tusuk terus Masukkan ke kulkas. terus. Jadi. Ya. Yakin jadi awan. Yakin. Pertama macam mana? Awan diambil. Terus yang kedua, Masukkan awan ke kulkas. kok masih masukkan kulkas? Nah, kemudian Diambil. digulung-gulung, Ambil tusukan, ditusuk, terus dibekukan lagi, dijual. dijual. Jadi. Udah jadi. Udah ya. Dah.